Seekor burung besar tiba-tiba hinggap di sebuah pohon yang banyak buahnya. Dia dengan seenaknya memakan buah tersebut. Burung itu kemudian menawarkan sama pemilik pohon itu, jika dia diizinkan memakan semua buah yang ada di pohonnya, maka dia akan ditunjukkan ke sebuah pulau yang banyak emasnya. Pemilik pohon itu pun kemudian menyanggupinya, dan benar saja dia kemudian diantarkan ke sebuah pulau yang banyak emasnya. Dia kemudian mengambil beberapa emas secukupnya untuk dibawa pulang. Tapi tetangganya yang mengetahui hal itu tiba-tiba juga kepengen dong punya emas yang banyak. Dia pun ternyata beruntung guys, karena burung itu juga hinggap di pohon miliknya. Dia pun kemudian mengizinkan burung itu untuk memakan semua buah yang ada di pohonnya supaya dia bisa diantarkan ke pulau emas seperti tetangganya. Namun saat diantar dia ke pulau emas itu, dia dengan seenaknya mengambil sebanyak mungkin emas. Karena keberatan, akhirnya dia pun tenggelam.